Mane ko lone 1050. Lale difference nang he nang ita. Kali APHLC ke no neli pupe de, APHLC ke mane heri along ave. Hai he. Hai he. Hai te neli ta khei abang ke neli ta chinghon do. Nangli ta chinghon kali, neli ta khei abang chinghon do. Oh. Hai he pulote onat thok no, vote ali ave. Thanlo. Oh. Choklo, nangli alam ta neli kroilo. Oh. Nanglitum tame he, nelitum ta jor jobosti kori de, nanglitum aning hang labang ke right, voter right, sobta odhikar belek belek mati. Ma nangtum aning hanglo labang ke. Nelitum istehar la lapu helo. J I Kathar inutvet hai seta ho India alongsi merge dunpo. Tinlo bo, J I Kathar hai he mati. Government le Congress si bonai, lale matha nai. Ha angsong si matha nai, dak Karbi Anglong pe Assam ton matha chokche. Tinlo bo. Main central si grai nai, BJP aphan grai nai, pe central nai. Dak pen si pahai nai, main ke. Dak ke mane J I Kathar mane haipo lake pu nangnelo. Dak Congress abaira ke BJP aphan thok kore party si avelo. Nale ko. Sathon toman dak na. Latum ave, latum ave.